Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidil mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Para bapak, para ibu ingkang kawula hormati, para bapak, para ibu ingkang dimulyakake Allah Subhanahu wa taala, monggo sareng-sareng kita niat riyen nggih, niat thalabul ilm, pados ilmu keranten Allah Subhanahu wa taala. Nomor kalih ampun kesupen niat i'tikaf dhateng masjid menika sunnah lillahi taala. Para bapak, para ibu, kita lanjutake ngaos tafsir surat Al-Baqarah ayat 21. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu 'budu rabbakumul ladzi khalaqakum wal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. صدق الله العظيم. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu ubudu. Niki kula ngimutake ngaos menasihati dhateng awak kula piyambak khususipun lan dumateng panjenengan sedaya. Dawuh-dawuhipun Allah Subhanahu wa taala.
Ya ayyuhan nasu ubudu. Ya ayyuhan nasu, hai para menungso, wahai para manusia, kita semua ini yang ada di muka bumi mulai sejak dari Nabi Adam alaihi salam, manusia pertama yang ditempatkan di muka bumi ini. Wa'budu, ngibadaho sapa sira kabeh, nyembah sapa sira kabeh, Rabbakum ing pangeran sira kabeh, nyembah sira kabeh ing zat kang nyiptakake sira kabeh, ing zat kang maringi nikmat sira kabeh, ing zat kang nguasai alam semesta, Allah Subhanahu wa taala. Alladzi khalaqakum, kang wis ndadosake sapa Rabbakum, sapa Allah, sapa pangeran sira kabeh, kum ing sira kabeh. Walladzina, lan kang wis ndadosake sapa pangeran sira kabeh ing wong akeh min qablikum, kang sakderenge sira kabeh, dari umat-umat terdahulu. Allah menciptakan, yang telah menciptakan kalian dan telah menciptakan umat-umat terdahulu, menciptakan alam semesta. La'allakum tattaqun, supaya sira kabeh iku tattaquna, takwa sapa sira kabeh. Alladzi ja'ala, kang wis ndadosake sapa Rabbakum, pangeran sira kabeh, lakum kanggo sira kabeh ndadosake al-ardha ing iki bumi ingkang kita tumpaki, ingkang kita tempati. Allah ndadosake firasan ing dados lemek sira kabeh. Was-samaa, lan kang ndadosake sapa pangeran sira kabeh ing langit binaan, ing atap, bangunan atap. Wa anzala, lan nurunake sapa Allah, sapa pangeran sira kabeh, minas samai, saking langit, ma'an, nurunake ing banyu, fa akhraja, mongko ngetokake, mongko nukulake sapa Allah, bihi, sebab banyu kala wau, minas samarati, saking woh-wohan, saking pari, bayane pari, muncul jagung, muncul pelem lan sedaya. Rizqon, hale dadi rezeki, dados rezeki lakum kanggo sira kabeh. Fala taj'alu, mongko aja ndadekake sapa sira kabeh, lillahi kedue Allah, anda dan ing sekutu. Maka jangan menyekutukan Allah. Wa antum, hale utawi sira kabeh, iku ta'lamuna, padha ngerti sapa sira kabeh. Sedangkan kalian tahu bahwasanya kalian itu makhluknya Allah. Kalian tahu bahwasanya alam semesta ini ciptaan Allah. Maka jangan engkau jadikan anda dan bagi Allah, maka jangan engkau sekutukan Allah Subhanahu wa ta'ala. Para bapak, para ibu, ayat niki nek kita angen-angen insyaallah nggih. Tujuan hidup ada dalam ayat ini. Fa fi hatainil ayataini, niki nasihat kagem kula piyambak, saling iling-ilingan. Mergi niki penting. Wong urip niku nggih niki, tujuane niku niki. Ini kita belajar bersama. Kula nggih belajar. Sami-sami belajar. Fa fi hatainil ayataini, mongko iku ing dalem ayat loro iki,
Dua ayat ini taujihun utawi arahan, petunjuk. Dua ayat ini merupakan petunjuk linnasi, kedua menungso, petunjuk bagi kita semua. Ilal amri, maring perkara alladzi khuliqu kang den ciptaake sapa menungso min ajlihi saking arae amr wa huwa ibadatullahi duna ma siwahu. Ayat menika para bapak, para ibu, petunjuk bagi kita semua manusia terhadap tujuan kita diciptakannya Allah Subhanahu wa taala. Tujuan kita diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah menciptakan kita, ini tujuannya agar kita beribadah. Tujuan kita diciptakan ini untuk apa? Untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nomor setunggal niku. Nomor kalih wa bayanul barahini as-sati'ati allati tadullu ala wahdaniyatillahi wa 'azimi qudratihi. Nomor kalih ayat ini menunjukkan bukti-bukti yang sangat jelas sekali atas keesaan Allah dan atas keagungan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Wa ya lafat ya harfu nida, ya niku huruf nida. Wa ayyu ismun mubhamun, isim mubham. Wa ha dan ha ayyuha dhamir muttasil yang fungsinya muakkidah, untuk menguatkan, litanbih. Ini ada peringatan, ada arahan yang sangat penting sekali. Perhatiannya harus lebih, harus sungguh-sungguh diperhatikan. Setiap ada ayat Al-Quran yang diawali dengan ya ayyuha, ini mesti ada hal yang sangat-sangat penting, sampai ditambahi dengan ha litanbih. Kemudian u'budu, ngibadah sapa sira kabeh, nyembah sapa sira kabeh. Al ibadatu al khudu'ul baligh al ghayah. Ibadah niku napa? Ibadah niku khudu', ngagungno Allah Subhanahu wa taala, khusyuk oleh mengharapkan kepada Allah, angsalipun takut kepada Allah, mengagungkannya Allah, al-baligh yang mentok, al-ghayah yang bersungguh-sungguh, yang yang mentok, walaupun toh kita tidak akan mampu untuk memenuhi hak-haknya Allah karena Allah Maha Agung. Waqad kasura an-nida, dan sungguh banyak panggilan ya ayyuha fil Qur'anil Karim, dalam Al-Qur'an Al-Karim. Bihadhihi tariqah lima fihi minat takkid, yang mana di dalam kalimat kata ya ayyuha ini ada takkid, ada pengkokohan, ada pengkuatan. Wa fi dzikrihi ta'ala bismir rabb, dan di dalam menyebutnya Allah dengan menggunakan kata Rob, pangeran sira kabeh. Wahai para menungso, ngibadah sapa sira kabeh ing pangerane sira kabeh. Supaya apa? Supaya taqwiyatun lida'iyati iqbalihim ala ibadatihi. Supaya lebih membekas, lebih kuat untuk memenuhi panggilan Allah Subhanahu wa taala. Karena kalau kita ingat bahwasanya kita ini dipanggil yang menciptakan kita. Kita ini dipanggil oleh yang punya semuanya. Kita ini dipanggil oleh yang maha kuasa, dan kita besok akan kembali kepadanya, dimintai pertanggungjawaban. Maka itu lebih
lebih iqbal, lebih mudah untuk menerimanya. Fa innal insan idza tajaha bi fikrihi ila ma'na kaunillahi malikan lahu aw murabbiyan lahu, maka sesungguhnya manusia ketika fikirannya sudah ingat bahwa yang manggil itu malikan lahu, yang memiliki dia, yang memiliki alam semesta, yang mengatur segala-galanya, al-dhar an-nafi', yang memberikan nikmat kepadanya dengan nikmat yang tidak bisa dihitungnya, yang dengan nikmat yang tidak terhingga, lam yalbas ayyakhussahu bi aqsa ma yastati'u minal khudu'i wal khusyu' wal ijlal, maka tentunya akan mudah untuk menerima panggilan itu dengan khudu', dengan khusyuk, dengan ijlal, dengan mengagungkan kepada zat yang memanggilnya, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Wal khalqu, adapun khalqu alladzi khalaqakum, kang dadosake sapa Allah kum ing sira kabeh. Lafat khalqu asluhu al-ijad ala takdir wa taswiyah. Fahuwa ikhrajuha minal adam ilal wujud ikhrajan la sun'ata fihi lil bashar. Kata khalaqa itu penciptaan, menciptakan yang asalnya tidak ada. Menciptakan yang tidak ada turun tangan dari makhluk sama sekali. Kita ini asalnya tidak ada. Saya sebelum tahun 87 tidak ada di dunia. Masih di alam perut ibu. Karena 87 saya masih dalam kandungan. Sebelumnya lagi belum di alam kandungan, di alam roh. Para bapak, para ibu, dadosipun niki ngilingake dumateng kula piyambak, khususipun dumateng panjenengan sedaya iling-ilingan nggih. Niki ngilingake bilih urip kita niki tujuanipun nggih menika ibadah dumateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah ingkang ndadosake panjenengan sedaya, ndadosake kita, walladzina min qablikum, dan Allah yang menjadikan, yang menciptakan, Allah yang menciptakan panjenengan sedaya dan menciptakan alladzina min qablikum, orang-orang sebelum kalian, umat-umat terdahulu. Alladzi ja'ala lakumul arda firasya, Allah yang menjadikan bumi ini sebagai firasya, sebagai lemek buat kita. Was-samaa'a binaa'a, dan langit sebagai atap buat kita. Wa anzala minas sama', dan Allah yang telah menurunkan, wa anzala minas sama'i ma'a, Allah yang telah menurunkan air dari langit. Fa akhraja bihi, maka lantaran air tersebut Allah menumbuhkan as-samarat, buah-buahan, tumbuh-tumbuhan, rizqan lakum, sebagai rizki buat kita. Fala taj'alu lillahi andada, masyaallah, maka jangan engkau jadikan bagi Allah anda dan sekutu, jangan engkau sekutukan Allah, wa antum ta'lamun, sedang kalian mengetahui. Para bapak, para ibu kang kawula hormati, para bapak, para ibu rahimakumullah ingkang dimulyakake Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini sebetulnya la taj'alu lillahi andada, ngilingake dumateng kula khususipun panjenengan sedaya. Ojo ndadekake Allah andada, jangan engkau sekutukan Allah. Itu selain daripada secara i'tiqad, keyakinan, kalau umat Islam iman tidak mungkin, karena apa? Yakin bahwasanya
yang menciptakan adalah Allah. Itu kalau dalam segi i'tiqad. Tapi kalau dalam amal bisa jadi masih apa? Masih menyekutukan. Karena apa? Seringkali tujuan kita ini tidak karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah ini belajar bareng, ngilingake dumateng kula khususipun dumateng panjenengan sedaya. Belajar urip niku krana Allah. Belajar ora usah memperdulikan pujian maupun cacian menungso. Sing penting Allah Subhanahu wa ta'ala. Nek bener-bener nggih. Makanya salah satu cara untuk bisa ikhlas, bisa la taj'alu lillahi andada, yaitu bil istiqomah, kanthi istiqomah. Nek sampun istiqomah insyaallah diparingi Allah ikhlas. Mula saking menika para bapak, para ibu, tiang-tiang ingkang saleh riyin mesti nggadahi keistiqomahan. Wonten setunggal kisah ingkang nggadahi keistiqomahan salat jamaah terus ngantos pun akhir hayatipun boten kiyat napa-napa, melampah pun boten saged, tetep istiqomah salat jamaah. Nyuwun digotong, dibopong tenggane masjid pergi ajeng nglaksanakake salat jamaah. Keluarganipun, murid-muridipun anggite nggih mboten ngangsali kondisi seperti ini kok tetap di masjid. Jawabannya sederhana. Saya selalu memenuhi panggilan Allah. Saya malu kalau hari ini dipanggil tidak menerima panggilan, tidak memenuhi panggilan tersebut. Tetap minta dibopong, akhirnya wafat dalam keadaan sholat. Enten salah setunggalipun kisah malkuatah, kisah-kisah para ulama, para salafuna as-sholih mesti nggadahi napa keistiqomahan. Nggadahi keistiqomahan poso. Ngantos pas akhir hayatipun pun gerah. Kali dokter mboten angsal poso. Nah niki nek tiang-tiang ingkang damel ukuran fikih mawon, tiang-tiang ingkang damel ukuran tidak hub ilallah, nggih kaya-kaya nyiksa, nggih kaya-kaya napa nyiksa. Tapi bagi orang-orang yang sudah bisa istiqomah, salafuna as-sholih, itu sebuah kenikmatan. Maka satu kisah ini ketika sudah dia dalam kondisi yang lemah, gak boleh puasa oleh dokter, maka keluarganya mencegahnya, gak usah puasa sunnah keistiqomahan, puasa sunnah. Jawabnya sederhana, lawang tujuan saya hidup ini pengen wafat saya dalam keadaan poso, kok malah mboten angsal poso. Nek benjing kula muka ndak kok kula nemui Allah, dipendet kali Allah, lak matiku malah ora dalam keadaan poso. Margi Allah yang diharapkan, yang dituju adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Enten setunggal kisah malih ingkang dikenal kali napa Sahibul Maktabahnya, pemilik perpustakaan. Enten riyen niku tiyang kula nami-naminipun pun supe saged dipun tingali malih dhateng biografi para ulama. Napa nggadahi keistiqomahan tenggene maktabah, tenggene perpustakaan. Deres mutolaah, seringipun niku kitab-kitabipun niku disalap teng meja, saking kateh kitabe ngantos mboten ketinggal tiange. Wafatipun nggih pas tenggene perpustakaan, pas menelaah kitab-kitab, pas belajar menika. Para bapak, para ibu, insyaallah nek kanthi istiqomah mangke akan timbul ikhlas. Lah urip niku nek sampun ikhlas niku nggih enak donya, enak akhirat. Makanya orang di awal ini sudah dijelaskan oleh Allah,
nyembah nenggone Allah tujuannya apa? La'allakum tattaqun, agar bertakwa. Ikhlas engko dadi wong sing takwa. Para bapak, para ibu nek sampun takwa niku urip teng donya enak, teng akhirat enak. Ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Niki nasihat kagem kula piyambak khususipun kula nggih belajar, jenengan nggih sami-sami belajar. Ala inna awliya Allah, ketahuilah bahwasanya sesungguhnya wali-wali Allah, kekasih-kekasih Allah, la khaufun alaihim, tidak ada rasa takut, walahum yahzanun, dan tidak ada rasa sedih. Karena apa? Tujuan hidupnya Allah. Kula ambil satu contoh sederhana mawon, mangkin jenengan kembangake piyambak, jenengan angen-angen piyambak, kula angen-angen, jenengan angen-angen. Ini ada satu contoh, dua contoh sederhana. Perintah Allah napa? Perintah Allah ojo napa? Dadesake dunya niki tujuan utama. La taj'alid dunya akbara hammina. Bahkan Rasulullah selalu doa, Allahumma inni a'udzubika min qalbil la yakhsha wa min nafsin la tashba'. Dari nafsu yang tidak ada puas-puasnya, dari apa cintanya, hubud dunianya terlalu. Nah, karena apa para bapak, para ibu, ini nasihat dan kita belajar bareng-bareng. Nasihat kagem kula, kagem panjenengan sedaya. Nek tiyang hubud dunia nggih, senenge tenggane donya niku keterlaluan. Hubud dunia niku uripe mboten saged tenang. Dawuhipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Laukana li bani Adam wadiyan," nek ibnu Adam diparingi Allah kalih gunung niku emas, diparingi Allah dua gunung yang berupa emas, gunungin niku emas. La betagho salisan, yo tetep gak puas golek gunung sing ketelu. Diparingi Allah telung golek sing kepapat, kelima, keenem, terus gak ana puas-puase. Uripe nggongso terus. Nggih. Tapi nek nerima lawane hubud dunyane, nemen cinta duniane gak ana, bahkan cintane akhirat, uripe ngalah-ngalahi raja. Yen angen-angen piyambak uripe makeme sederhana, tapi nek bersyukur ku nikmat. Sawang gitu. Alhamdulillah. Napa malih dibarengi iling. Lah wong urip teng donya niku nggih merupakan fase yang paling terpendek. Karena apa? Baru di yaumul napa baru di alamul barzah, alam barzah, alam kubur pun mboten wonten bandingane lamine. Alam kubur niku mboten teng dunya tapi dereng teng akhirat. Nunggu yaumul kiamah tumiba niku dangune pol. Mangke dereng teng mahsyar, yaumul hisab, yaumul mizan. Nah, napa malih dibarengi seperti itu, dibarengi iling balesan-balesanipun Allah, dibarengi bersyukur alhamdulillah, diparingi nikmat iman. Maka wakafa min ni'matil Islam, wakafa min ni'matil Islam. Maka cukup dengan nikmat Islam, nikmat iman. Raditu billahi robba, aku ridho, radina billahi robba, kami semua ridho billahi robba, dengan Allah sebagai Rabb kita, wabil islami dina, wabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasulah. Satu contoh lagi sederhana, larangan Allah untuk berbuat hasud. Niki takwa niku lak mboten namung perilaku zahir, perilaku ati lan perilaku zahir. Zahire nggih kedah takwa, atine nggih kedah takwa. Laranganipun Allah mboten angsal hasud. Sapane wong sing saged menjauhi larangan niki, uripe enak, uripe enak. Hasud niku napa para bapak, para ibu? Hasud niku dawuhipun para ulama, nek wonten
saudara muslim diparingi Allah nikmat, mbah nikmat sifate duniawi, mbah nikmat sifate ukhrawi, piyambake benci gak rela pengen nikmate niku diilangi kali Allah Subhanahu wa taala. Bahkan wong nek sing nemen hasute iku awake gak enak pun gak popo, sing penting wong sing dihasuti mau gak enak. Ada dalam satu kisah ditawari oleh iblis ya. Gelem wong sing mbok hasuti lara kabeh, tapi awakmu melok lara. Wis gak popo, sing penting wong sing tak hasuti lara. Uripe enak napa mboten? Mboten enak. Nek wong niku mboten gadahi sifat hasud, seneng uripe seneng. Maka sejatinya ini kasih sayang Allah. Perintah-perintah Allah itu kasih sayang Allah agar kita itu hidup di dunia ini normal, baik, indah, tentrem, hingga di akhirat kelak bersanding dengan Rasul-Rasul Allah, kenikmatan yang abadi yang tidak bisa kita bayangkan, dan kenikmatan yang tidak ada hentinya selama-lamanya. Niki kita belajar bersama. Maka mulai sekarang monggo sareng-sareng nopo mawon ampun supe niat krana Allah Subhanahu wa taala. Sebenarnya sederhana sekali untuk kita bisa seperti itu. Satu, tata niat kita. Niatnya harus ditoto. Sami-sami belajar. Niki 5 menit malih nggih ngantos teng 8 nggih. Niatipun kedah kita toto nggih. Misalipun ngaos mekaten nggih kita toto. Ngaos keranten Allah Subhanahu wa taala nggih. Mbah nyuwun sewu kula guyon nggih. Mbah wonten Pak Ji Solihin rawuh duka mboten rawuh tetep berangkat. Mergi mboten krana napa krana nek krana perintahe Allah Subhanahu wa ta'ala. Belajar bareng. Kemudian yang penting lagi apa? Setiap aktivitas kita sandarkan krana Allah Subhanahu wa ta'ala. Para bapak, para ibu. Lah Allah iku niku napa? Menempatkan profesi orang itu bermacam-macam. Profesinya guru, ya niati karena Allah. Ampun dados guru, niatipun supaya gadah pengaruh, naudzubillah. Supaya angsal arto, naudzubillah. Diparingi Allah profesine pedagang, niati krana Allah, perintah Allah untuk apa? Mencari rezeki, mencari fadlnya berupa rezeki-rezekinya agar tidak meminta-minta. Nggih. Kemudian apa? Rasulullah juga berdagang, meniru Rasulullah. Dados petani niati, dados napa mawon. Dados pembantu, dados napa mawon. Kalau diniati krana Allah itu menjadi amalan akhirat. Dados wong sing rewang niati, mengko wong sing tak rewangi niki didamel ibadah. Kula rewang kersane napa? Memudahkan hambanya Allah untuk melakukan kebaikan-kebaikan yang lainnya. Semua aktivitas diniati karena Allah maka menjadi ukhrawi, menjadi ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka 24 jam kehidupan kita ini dalam lingkup takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Belajar sareng-sareng. Dan kalau bisa seperti itu, maka hidup ini akan bahagia dunia, akan bahagia akhirat. Maka sudah tidak menghiraukan lagi, misalnya profesinya seperti apa, sudah tidak punya pikiran disawang wong piye. Dalam apa seperti itu, Allah tidak memandang hal-hal seperti itu. Yang Allah pandang adalah takwanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dados orang yang tinggi tapi tidak takwa, dengan zalim melakukan pekerjaannya, maka di sisi Allah itu orang yang tidak ada apa-apanya. Maka yang paling penting adalah takwa. Inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya yang paling mulia di sisi Allah adalah yang paling takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ngantos teng 8.
Lajeng para bapak, para ibu, dawuhipun Allah lanjutanipun nasihat kagem kula piyambak lan kagem kita sedaya, wa in kuntum fi raibim mimma nazzalna. Lan lamuno sira kabeh iku fi raibin ing dalam keraguan mimma nazzalna saking apa-apa nazzalna kang aku nurunake ala abdina ing atase hambaku Nabi Muhammad, fa'tu bisurah, maka datangkanlah satu surat saja mimithlihi semisalnya yang sepadan dengan surat yang dibawa oleh Nabi Muhammad, wad'u syuhada'akum, dan ajak yang engkau sembah berhala-berhala kalian min dunillah in kuntum shadiqin, jikalau apa yang engkau omongkan ketidakpercayaanmu terhadap Al-Quran ini jikalau shadiqin, jikalau benar, maka buat seperti satu surat saja dari seperti surat Al-Quran. Fa illam taf'alu, maka jikalau kalian tidak mampu, walam taf'alu, dan tidak bakal mampu, fattaqun nar, maka takutlah kalian semua an-naro, pada api neraka, allati waquduhan nas, yang mana bahan bakarnya api neraka itu annasu, manusia, orang-orang yang kafir, orang-orang yang zalim, wal hijarah, dan batu ini maksudnya berhala-berhala, sesembahan mereka itu juga menjadi bahan bakar neraka. Innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam antum laha waridun. Sesungguhnya kalian dan apa-apa yang kalian sembah berhala-berhala itu min dunillahi hasabu jahannam, itu adalah bahan bakarnya jahannam. Antum laha waridun, kalian semua akan berada di neraka jahannam. Orang-orang yang kafir, orang-orang yang zalim, naudzubillahi min dzalik. Uiddat lil kafirin, yang dipersiapkan bagi orang-orang yang kafir. Dadosipun ayat ini runtut. Pertama diurutkan, diilingno nek Allah niku ingkang dadosake sedaya niki, maka tidak usah takut kecuali kepada Allah. Tidak usah tujuane krana menungso, krana sapa, krana Allah. Mergi Allah yang memberikan madharat, an-nafi yang memberikan kemanfaatan Allah. Jikalau sealam semesta ini berkumpul pengen menjahati kalian dan Allah tidak menghendaki, tidak akan bisa terjadi. Jikalau sealam semesta ini menghendaki untuk memberikan manfaat kalian dan Allah tidak menghendaki, tidak akan terjadi. Kita sudah sering dalam realita hidup kita, tujuan apa sudah berusaha enggak hasil, ternyata dengan apa, ternyata yang terjadi seperti ini, karena semuanya ini sudah diatur oleh Allah. Perintah Allah namung setunggal, takwa. Yang penting nglampahi perintah Allah, jauhi larangan Allah, mangke uripe ditata kali Allah Subhanahu wa taala. Jadi perencanaan itu perencanaan agar kita takwa, agar kita lebih taat lagi kepada Allah, niatnya agar lebih ikhlas lagi karena Allah, mangke uripe mesti ditata kali Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi bermanfaat kagem kula piyambak lan kagem panjenengan sedaya. Mugi urip kita sedaya diridhoi kali Allah Subhanahu wa taala, dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, disipunten dosa-dosa kita sedaya, diangkat derajat kita, dipundhut kali Allah kanthi husnul khotimah, keluarga kita sedaya, yang sepuh kita, anak cucu kita diparingi Allah umur ingkang panjang, takwa pada Allah, amal ingkang kathah, husnul khotimah, bahagia dunia, bahagia akhirat, benjang disandingake, dikempalake kalih Rasul-Rasul Allah, kalih baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wal mu'minina amin. Nyun agungipun pangapunten derih wonten kata-kata ingkang kurang berkenan dhateng manah panjenengan sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi